5 районти тата 2 хулари чи лайӑх ача пӑхакансем паян Шупашкарта пухӑнчӗҫ. Николай Никольский ячӗллӗ професси колледжӗнче Раҫҫейри чи лайӑх няня конкурсӑн республикӑри иккӗмӗш тапхӑрӗ иртрӗ. Кун каҫа мӗн кӑна тумаҫҫӗ пулӗ вӗсем. Калӑпӑр, сӗтел ҫине савӑт-сапана тӗрӗс ҫеҫ мар, илӗртӳллӗ те лартма пӗлмелле. Пӳлӗмри тасалӑхшӑн та вӗсемех яваплӑ. Никольский ячӗллӗ професси колледжӗнче куҫӑмсӑр майпа 4-мӗш курсра вӗренекен Диана Романова чи лайӑх няня конкурса хутшӑнакансенчен чи ҫамрӑкки пулчӗ. 5-мӗш ҫул вӑл Муркашри Хӗвел ача садӗнче воспитателе пулӑшакан пулса ӗҫлет. Халӗ эпӗ чи пӗчӗккисемпе ӗҫлетӗп. Вӗсем халь 3 ҫул тултарса пыраҫҫӗ анчах. Сӗтеле хатӗрлетӗп эпӗ пӗччен. Халь мӗншӗн тесен ачисем пӗчӗккӗ. Унччен эпӗ пысӑк ачасемпе ӗҫлесе, шкула хатӗрленекен ачасемпе ӗҫлесе, вӗсем ӗнтӗ вара мана чылаях пулӑшса. Вӗсемпе ӗнтӗ ҫавӑн пек эпӗ сӗтеле хатӗрлесе. Ҫак конкурсра хутшӑнма эпӗ питӗ савӑнӑҫлӑ. Мӗншӗн тесессӗн вӑл маншӑн опыт. Ҫакӑнта эп ҫӗнӗ хам валли ҫӗнӗ ҫынсемпе паллашатӑп ӗнтӗ хамӑн професси енӗпе. Маншӑн питӗ интереслӗ. Маргарита Путерова конкурса Элӗк районӗнчен ҫитнӗ. Ҫӑлкуҫ ача садӗнче 10 ҫул ытла ӗҫлет вӑл. Ачасене юратнипех ҫак ӗҫе туртӑнтӑм тет. Яланах ҫӗнни патне ӑнтӑлма хӑнӑхнӑскер конкурса хутшӑнни вӑй-хӑват парать, ӗҫре ҫӗнӗ ҫитӗнӳсем тума пулӑшнине пӗлтерет. Кашни кунах садике хаваспа ҫӳретӗп. Тата садикре ӗҫлесессӗн хама ҫамрӑкланнине туятӑп. Ачасемпе ӗҫлесессӗн вӑййине те вылямалла, куллине те кулмалла, вӗсене апатне те ҫитермелле. Ҫавӑнпа та илӗртӳллӗ мана садике ҫӳреме. Раҫҫейри чи лайӑх няня конкурса хутшӑнма чӑн малтанах 24 ҫын кӑмӑл тунӑ. Вӗсенчен чи пултаруллисем иккӗмӗш тапхӑра тухнӑ. Жюри сӗтел ҫине савӑт-сапа лартма пӗлнине пахаларӗ, унсӑр пуҫне профессире тӗл пулакан тӗрлӗрен кӑткӑс лару-тӑруран тухма пӗлнине кӑтартмалла пулчӗ. Ҫавӑн пекех конкурса хутшӑнакансем хӑйсен пултарулӑхне кӑтартса пачӗҫ. Ҫак конкурс ӗнтӗ вӑл ҫак няня профессине аталантарма, ҫак няня профессине хисеплеме вӗрентмешкӗн шутласа тупнӑ. Малтан вӗсем ҫак положени пур, Всероссийский конкурс лучшие няни России. Ҫак положени ҫинчен те ҫырса панӑ. Вӗсем хӑйсем мӗнле тӗрлӗ конкурссенче хутшӑнса хӑйсен пултарулӑхне кӑтартма пултарассине. Малтан заочный этапа хутшӑннӑ чухне вӗсем хӑйсем пирки 5 минутлӑх видеоролик ярса пачӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗ ята Ҫӗмӗрлери Пилеш ача садӗнче тӑрӑшакан Наталья Разгудаева тивӗҫрӗ. Шӑпах вӑл Мускавра юпа уйӑхӗнче Чӑваш Ен чысне хӳтӗлӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Николай Скворцов.